everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today, I'll be showing you how to make the stock and dipping sauce, as well as preparing vegetables and meat for hot pot. So let's get started. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើទឹកស៊ុបទឹកជ្រលក់រៀបចំបន្លែនិងសាច់សម្រាប់យ៉ាវហនឲ្យបងប្អូនមើល Make the stock. ធ្វើទឹកស៊ុប In a big pot, pour 17 cups of water. Bring it to a boil in medium heat. ក្នុងឆ្នាំងធំដាក់ទឹក17កែវដាំឲ្យពុះក្នុងក្តៅមកភ្ជុំ Wash and drain the chicken wing, thigh, and feet. You can also use pork bones in place of chicken. លាងស្លាបមាន់កាភ្លៅនិងជើងដាក់ចូលកញ្ច្រែងបើបងប្អូនមិនចង់ប្រើសាច់មាន់យកឆ្អឹងខាត់តាំងជំនួសបាន Add the meat to the pot once the water boils. Reduce the heat from medium to low. ដាក់សាច់ចូលបន្ទាប់ពីទឹកពុះបន្ថយកម្ដៅពីមធ្យមទៅកម្ដៅទាប Allow it to simmer for 35 minutes with the lid slightly uncovered. ទុកចម្អិន35នាទីបិទគ្របកុំឲ្យជិត Prepare the vegetables. រៀបចំបន្លែ There are many kinds of leafy green vegetables and mushrooms for hot pot. Choose your favorites. Buy more or less according to your family size. ជ្រើសរើសបន្លែហើយនឹងផ្សិតដែលបងប្អូនចូលចិត្តញ៉ាំក្នុងឆ្នាំងភ្លើងទិញច្រើនឬតិចស៊ីសងគ្រួសារធំតូច Chrysanthemum greens. បន្លែតាំងអោ Trim 2 inches off the stems before soaking in cold water for 45 minutes. កាត់គល់2អ៊ីងចោលមុនយកទៅត្រាំទឹកត្រជាក់45នាទី Wash 3 times in cold water before draining with a colander. លាងទឹកត្រជាក់3ដងមុនស្រង់ដាក់កញ្ច្រែង Napa cabbage. 3បួសគោ Cut in half, then cut in half again. Soak in cold water for 45 minutes before washing and draining. កាត់ពាក់កដាហើយកាត់ពាក់កដាទៀតត្រាំទឹកត្រជាក់45នាទីមុនលាងដាក់ចូលកញ្ច្រែង Wash twice, then drain. លាង2ដងដាក់ចូលកញ្ច្រែង Enoki mushroom. សាច់ម្ជុល Cut 2 inches off the stems before soaking in cold water for 25 minutes. កាត់គល់2អ៊ីងចោលត្រាំទឹកត្រជាក់25នាទី Wash twice, then drain. លាង2ដងដាក់ចូលកញ្ច្រែង King oyster mushroom. ផ្សិតយ៉ាក់ Cut into thin slices. កាត់ស្ដើង Wash twice in cold water, then drain. លាងទឹកត្រជាក់2ដងមុនស្រង់ដាក់ចូលកញ្ច្រែង Prepare the meat. រៀបចំសាច់ If you are vegetarian, you can stick to just vegetables. If not, there are red meat, poultry, pork, and seafood to choose for hot pot. Buy more or less according to your family size. បើបងប្អូនជាអ្នកបួសញ៉ាំបន្លែបានហើយបើមិនមែនញ៉ាំសាច់ក្រហមសាច់មាន់សាច់ជ្រូកគ្រឿងសមុទ្រតាមបងប្អូនចំណូលចូលចិត្តទិញច្រើនឬតិចស៊ីសងគ្រួសារធំតូច Pork tenderloin. សាច់ជ្រូកខ្ចី Wash and drain before cutting. លាងហើយដាក់ចូលកញ្ច្រែងមុននឹងហាន់ Cut out invisible fats off the meat. កាត់ខ្លាញ់ចេញពីសាច់ With a sharp knife, cut the meat
into thin slices. ប្រើកាំបិតមុតកាត់សាច់ស្ដើងស្ដើង Pork meatballs. ប្រហិតសាច់ជ្រូក Cut in half. កាត់ពាក់កណ្ដាល Raw shrimp. បង្គាឆៅ Peel off the shell if there is any. Wash, then drain the shrimp. បកសំបកចេញលាងទឹកដាក់ចូលកូនច្រែង Imitation crab meat. សាច់ក្តាម Cut in half. កាត់ជាពីរ Rice noodle. កាទៀវបាញ់កាញ់ Cut into shorter length, then separate them. កាត់ខ្លីហើយបកវា Let's check to see the chicken parts are done. ឥឡូវខ្ញុំទៅមើលមាន់ឆ្អិននៅ The chicken should look white, not pink, when taken out from the pot. សាច់មាន់ឆៅពណ៌ក្រហមសាច់មាន់ឆ្អិនពណ៌សទើបយើងយកចេញបាន Let chicken cool down before chopping. ទុកសាច់មាន់ឲ្យត្រជាក់មុននឹងកាត់ Skim off the fat on top of stock before adding 4 cups of water. ដួសខ្លាញ់ចេញមុននឹងថែមទឹក4កែវ Close the lid. Increase the heat to high. Wait for water to boil before adding the ingredients. បិទគ្របឲ្យជិតតម្លើងកម្ដៅចាំទឹកពុះមុនដាក់គ្រឿងក្រៅចូល Now cut the chicken into smaller portions. សាច់មាន់កាត់កង់កង់ Add spices to stock. ដាក់គ្រឿងចូលស៊ុប 2 tablespoons of chicken soup base with no MSG. ស៊ុបមាន់2ស្លាបព្រាអត់មានប៊ីចេង 4 teaspoons of fish sauce. ទឹកត្រី4ស្លាបព្រាកាហ្វេ A half cup of barbecue sauce. សាតេកន្លះកែវ A half cup of sweet fish sauce. ទឹកត្រីផ្អែមកន្លះកែវ 2 teaspoons of salt. អំបិល2ស្លាបព្រាកាហ្វេ 4 teaspoons of sugar. ស្ករស4ស្លាបព្រាកាហ្វេ Skim one more time before adding the ingredients. ដួសខ្លាញ់ម្ដងទៀតមុននឹងដាក់គ្រឿងក្រៅ Add chicken soup paste. ដាក់ស៊ុបមាន់ Add fish sauce. ដាក់ទឹកត្រី Add barbecue sauce. ដាក់សាតេ Add sweet fish sauce. If you haven't seen the video, click on the link in the description box to watch it. ដាក់ទឹកត្រីផ្អែមបើបងប្អូនមិនទាន់បានមើលវីដេអូនេះចុច link ខាងក្រោម Add salt. ដាក់អំបិល Add sugar. ដាក់ស្ករស The sweet fish sauce really adds flavor to the stock. You should try it. ទឹកត្រីផ្អែមដាក់ចូលមានរសជាតិឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូនធ្វើតាមខ្ញុំទៅ Let the ingredients boil before turning off the heat. ទឹកស៊ុបពុះបិទភ្លើង Make the dipping sauce. ធ្វើទឹកជ្រក់ 6 garlic cloves, minced into smaller pieces. ខ្ទឹមស6កំពឹសហាន់ទូចទូច 4 tablespoons of Yoshida's marinade sauce. យូស៊ីដា4ស្លាបព្រា 4 tablespoons of hoisin sauce. ស
សៀងផ្អែម4 ស្លាបព្រា 6 tablespoons of soya bean curd sauce, Sukiyaki 6 ស្លាបព្រា 2 tablespoons of sugar. ស្ករស2 ស្លាបព្រា In a hot saucepan, add 1 tablespoon of oil and minced garlic. ឆ្នាំងក្តៅដាក់ខ្លាញ់1 ស្លាបព្រាហើយដាក់ខ្ទឹមចូល Stir, then add hoisin sauce. កូរហើយដាក់សៀងផ្អែមចូល Add Yoshida's sauce. ដាក់ Yoshida Add sugar. ដាក់ស្ករ Add soya bean curd. ដាក់ Sukiyaki Add 3 tablespoons of stock that we just make. Stir the ingredients until they are mixed. ដាក់ទឹកស៊ុបធ្វើហើយ3 ស្លាបព្រាហើយកូរវា The sauce is just right as I'm tasting it. ទឹកជ្រលក់ខ្ញុំភ្លក់មើលមានរសជាតិឆ្ងាញ់ណាស់ Turn off the heat. Let it cool down. បិទភ្លើងទុកឲ្យត្រជាក់ Time to eat. ដល់ពេលរៀបញ៉ាំ I have now shown you how to make the stock and dipping sauce and how to prepare the vegetables and meats for hot pot. Please share this video with our friends. Thank you so much for watching. See you in the next episode. រៀបចំទឹកស៊ុបយ៉ាវហនទឹកជ្រលក់បន្លែនិងសាច់រួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនសូមឲ្យបងប្អូនជួយចែករំលែកដល់មិត្តភ័ក្តិយើងមើលផងអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត